Bunda, Assalamualaikum. Kembali lagi di YouTube channel Bundanya Meskias. Di video kali ini Bunda akan men-sharing bagaimana Bunda menurunkan panas demam dan juga batuk pilek tanpa menggunakan obat-obatan. Nah, buat Bunda dan teman-teman yang penasaran, seperti biasa, jangan lupa di-subscribe dan tekan tombol notifikasinya ya. Di sini Bunda akan men-sharing di mana 3 hari yang lalu itu Meskias, demam, dan juga batuk pilek. Dan di sini Bunda nggak menggunakan obat-obatan, Bunda hanya menggunakan media air putih. Kok bisa? Kok bisa? Bisa dong. Nah, caranya adalah sebelum itu di sini Bunda memberitahu bahwasanya video ini tidak bermaksud sebuah ajang promosi atau endorse ya. Ini murni view Bunda terhadap produk ini karena Bunda udah cobain ke Meskias dan tanpa obat-obatan Meskias bisa turun demamnya dan juga batuk pileknya itu berkurang. Jadi awal cerita itu Bunda mengenal yang namanya produk yang satu ini. Budenya Meskias itu memberikan hadiah ini yang dipakai sama Meskias. Nah, jadi budenya bilang kalau ini bisa menurunkan panas demam Meskias. Nah, terus Bunda sih awalnya nggak percaya gitu. Terus karena udah dipakai, Meskias udah demam 3 hari pakai ini, tidurnya jadi nyenyak. Dan ini Bunda tempelin di bagian dada, bisa membuat Meskias tidur nyenyak. Karena kalau misalnya batuk pilek itu anak tuh susah banget tidur dan rewel karena hidungnya itu mampet kan. Enak tidur tengah malam batuk-batuk. Jadi tempelin ini terus minum air rendaman produk MCI yang satu lagi yang itu namanya Biomini. Itu sangat ngefek. Terus karena Bunda ngerasa manfaat untuk Meskias, jadi Bunda membeli beberapa produk ini. Bunda menambah lagi, ada 3 produk yang Bunda tambah. Ada sih satu lagi tapi paketnya itu belum nyampe, itu yang punya ayah. Ada 3 produk di sini untuk Bunda pakai sendiri dan dipakai oleh keluarga. Produk yang Meskias pakai itu yang bisa menurunkan panas demam itu adalah produk MCI yang ini, itu namanya Biomini. Jadi ini bakal Bunda buka kayak gini. Ini Bun. Nah, kayak gini. Ini kecil tapi manfaatnya luar biasa. Emang kalau kita lihat gak mungkin gitu, tapi ini bener-bener udah ngerasain. Jadi ini nanti dimasukkan ke dalam botol dot kayak gini. Dimasukkan ke botol dot. Nanti diisikan air, terus dikocok, terus nanti Meskias minum air itu. Setelah diminum bisa juga dicampurkan ke bubur bayi. Bunda sering mencampurkan ke bubur Meskias dan juga untuk Meskias minum setelah makan. Jadi untuk produk Biomini ini benar-benar sangat bermanfaat ya Bun, karena 3 hari yang lalu itu Meskias demam karena proses pertumbuhan gigi, gak mau makan, tidurnya itu susah karena pilek, hidungnya mampet, terus batuk-batuk juga. Alhamdulillah banget ya, dengan rendaman air ini Bunda nggak memberikan obat sama sekali, cuma minum rendaman ini tuh demamnya turun. Jadi Meskias waktu minum ini Meskias langsung terasa kayak ngantuk gitu, terus keluar keringat juga. Setelah itu demamnya itu turun. Dan lanjut di produk kedua, tetap masih produk MCI. Ini Bunda beli, nama produknya Bioglass 12. Ini kita buka ya. Ini sama kayak Biomini itu, tapi bentuknya lebih besar karena dibuka. Ini kemasannya premium banget ya. Ini. Nah, ini yang sama kayak yang tadi, cuma ini lebih gede. Jadi ini nanti bakal Bunda rendam di air galon ya, disuling gitu. Nanti airnya disuling di atas ini. Terus bisa diminum satu keluarga. Kalau yang kecil, yang mini tadi, kalau yang mini ini bisa dimasukkan ke dalam botol minum. Kalau yang ini bisa buat kita suling dan bisa di senter. Nanti ada alat senternya juga untuk terapi gitu. Tapi Bunda lebih worth it direndam dalam air karena udah ngerasa banget sih khasiatnya. Terus di kemasannya juga ada ini penjelasan bahwasanya kegunaan si Bioglass 12 ini gunanya itu buat apa. Jadi
Bioglass 12 ini itu bisa kita letakkan di dalam kulkas untuk memberikan ion pada makanan dan juga minuman kita yang ada di dalam kulkas. Kemudian bisa juga kita usapkan pada rokok, jadi untuk mengurangi rasa pada rokok itu. Dan bisa kita letakkan di akuarium untuk memberikan ion lebih pada ikan-ikan. Di sini banyak banget, bisa disiramkan ke tanaman. Kita bisa juga meletakkan di kosmetik atau di krem kita di atas bioglass ini untuk meningkatkan daya serap krim ke dalam lapisan kulit. Banyak banget ya manfaatnya, Bun. Nah, kemudian lanjut Bunda beli yang ketiga ini. Produknya namanya Herb Black. Ini punya Bunda ya, ini kita buka. Kalung. Wah, cantik banget. Kayak gini, Bun. Ini tuh kalung ya, tapi kalung yang punya manfaat. Ini. Terus di kemasannya juga premium banget. Dapat kalung dan juga nanti ada penjelasannya gini, keterangannya. Jadi manfaat dari pendant Aura Heart ini adalah untuk memancarkan ion negatif yang dipercaya bisa mengurangi ion positif yang merugikan bagi tubuh kita. Nah, jadi ini, apalagi Bunda sering banget main gadget ya, ini sangat bermanfaat untuk mengurangi radiasi di handphone. Nah, ini coba. Wow, mewah banget gak sih? Ini mewah banget untuk alat kesehatan ya. Kece banget. Mas Kes juga pakai yang ini. Nah, jadi kalau buat anak-anak itu bagus banget, apalagi anak-anak sekarang itu pada main gadget ya. Jadi ini sangat bermanfaat untuk menangkal yang namanya radiasi handphone. Produk ini itu adalah suatu produk kesehatan yang membantu kita untuk mengurangi yang namanya penggunaan bahan kimia atau zat kimia di dalam tubuh. Nah, apalagi anak kecil kayak Mas Kias itu, Bunda sangat ingin mengurangi yang namanya penggunaan obat-obatan dari sejak dini. Bunda, itu tadi sedikit review dan juga unboxing produk MCI ya, kalung Aura Heart. Kemudian Bioglass, Bio Mini juga. Nah, buat Bunda yang ingin tahu tentang produk ini, mungkin pengen nyoba, ini bisa Bunda cek di description box Bunda. Di situ ada kontak yang bisa Bunda hubungin. Atau Bunda juga bisa kunjungi Instagram Bunda dan DM aja untuk tanya-tanya produk ini. Oke Bunda, itu saja video kali ini. Semoga video yang bermanfaat untuk Bunda semua. Lupa dukung YouTube channel Bundanya Mas Kias dengan cara di subscribe, like, dan share video ini. Semoga bermanfaat. Dadah.